Cwch Bocs Wyau. Bydd angen papur, gwellt, siswrn, tap, glud, bocs wyau, llinyn a phensil. Plygu sgwâr papur mewn hanner i wneud triongl. Gludo'r papur i'r gwelltyn i wneud yr hwyl. Plygu petrial o bapur mewn hanner. Gludo'r papur i'r gwelltyn i wneud y faner. Torri'r bocs wyau gyda siswrn. Gwneud 2 dwll yn y bocs wyau gyda'r bensil. Rhoi'r hwyl yn y twll. Rhoi'r faner yn y twll arall. Plygu ymyl y papur a thorri petrial gyda siswrn. Torri darn o linyn gyda siswrn. Torri'r petrial papur yn sgwariau. Gludo'r sgwariau papur i'r llinyn. Rhoi tap ar y llinyn ar yr hwyl. Rhoi pen arall y llinyn ar flaen y bocs wyau. Cwch Bocs Wyau.